بسم الله الرحمن الرحيم. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala íbar mazé onora zi Mokka walaré dawot pec goijjé, Allar torfóttun Allar Rosulor maiddome zibá kitab lamaiyé, íbar mazé aníbolla buli híbaye bicí kucíc ókkol goijjé. Tarfore no mane, ar ki goittó só onora, í Mokka wala iína. Allah subhanahu wa ta'ala ki formar, بل عجبت ويسخرون, bolke tui hóre taajjub goijjós, ítara moskara gorédde yíanor mazé, mozak gorédde yíanor mazé. وإذا ذكروا لا يذكرون, ítarare zettómme nosiyot híba diya za, tará nosiyot no lor. Íba loi nosiyot íba kobul goríbolla, í Qurán íba kobul goríbolla, tará agor hínore bad diyadde, tará nosiyot no lor. وإذا رأوا آية يستسخرون, zettómme de honó ayat dehédde óito gele yó aró tará ki goré? Mozak goré. وقالوا, aró tará ki hoó? إن هذا إلا سحر مبين, ín kissú no, ekmatro kúla jadu hotá ín. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Zettómme de añára mori ziyum boi, añára miriyadde addi boni ziyum boi, añárare arabbar tula debore, tuliyadde añárattún hísab kitab luwa debore. أوآباؤنا الأولون, aró añárar foóila bafdada ókkolore tuliyadde iínor mutaallek hísab kitab luwa debore. Híyattómme de híllan gorí de asé ki gorér tará? Mozak ókkol gorér, jadu hotá hoór. Híyattómme de Allar Rosulore ki hoó abar fúno, قل نعم وأنتم داخرون. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ói, tuáñra tula debo, tuáñra zolil óiba híyattómme de. فإنما هي زجرة واحدة, ekmatro uggúa zákka. فإذا هم ينظرون, tará beggún saái táibo, uggúa zettómme de nofok gora debo. Íbar mazé tará uçíyadde saái tákibo. وقالوا, aró tará ki hoibo? يا ويلنا هذا يوم الدين. Tará ki hoibo? Ai afsus, yián to youmuddin, ziyánore añára misá bani di, misá baniyadde kitab íba no loi. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. Yián óilde u fáisalar din, zi fáisalar mutaallek tuáñra ki goijjó? Takzib goijjó, misá bani diyó din híyan. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. Híyattómme Allaye hoibo, í zalemínore, ítarar bou ókkol, ítara ziínor ebadot goittó, iín beggúnore ki goró? Tuáñra hácor goró, joma goró. من دون الله, Allare bad diyadde ziín ebadot goittó, iín beggúnore joma goró. فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Iínore hóre jahannamor rastar torof, iínore rasta dehái do. وقفوهم, iínore tíya goró. إنهم مسؤولون, iínottú hóre sual gora debo. ما لكم لا تناصرون. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala híyattómme taráre hoibo re, tuáñra ezzone ezzone modot kiyá no gorór? Edde jahannamor ledar dóra asé, tuáñra modot kiyá no gorór? Ziíne tuáñra ebadot goijjó, híine tuáñra modot kiyá no gorór? بل هم اليوم مستسلمون. Bolke aijja beggún selendar ói dibo goi. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Tará baaz baazor fore apna samna óiyadde suala suali goríbo. Tará ziíne gumra goijjé, í zitara manúic asé, iín loi suala suali solibo. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. Tará hoibo, tuáñra añárar dendá hottí aitá. Aiyédde añárar kitab íba no loibolla mana goittá, hotá iín no fúnibolla mana goittá. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. Utará ki hoibo? Boro híine ki hoibo? Bolke tuáñra óilde mumin no asíla re, tuáñra iman no anore. وما كان لنا عليكم من سلطان. Añáralla buli tuáñrar fore honó sultan asíl? بل كنتم قوما طاغين. Bolke tuáñra óilde naforman koum asíla re tuáñra. فحق علينا قول ربنا. Añárar fore añárar Robor koul hóre sabit ói giyói, yián ki, إنا لذائقون. Añára óilde azabor moza buijjúm yián. فأغويناكم إنا كنا غاوين. Ehón utará ki hoibo? Añára hóre tuáñrare gumra goijjí de, añára húde gumra asílam, tuáñrare gumra goijjí de. Ó báiyain ókkol, í ziínor tuáñra ebadot goróra, ziínor kitab hóre tuáñra edda dinir kitab banai loiyó, híin loi tuáñra ebadot goródde manúic iíne diyadde tuáñra honó modot gorí no faribó. Bolke tará akérottí añára tuáñrare, añára yó gumra asílam, tuáñrare gumra goijjí de hoibo tará. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. Dunúzon ki óibo? Azabor mazé córik hísabe tará hídin óibo. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. Híyattómme de Allaye hoódde, aññí idíkka mujrimor sáte zirukkún añár hotáre no maniyedde aibó, aññí iín loi idíkka bortau goijjúm aññí. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Ítara zettót mazé hoó zeto, la ilaha illallah hoó zeto, sóiya dawot ditore ki, Allar nobi aiyér de. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله. Zettót mazé la ilaha illallah hoó zeto, tara borai goittó. Tara dam no dito. La ilaha illallah. Allah baade honíkkare no mainno, honó Allah nái. Ekmatro Allar hotái mano. Yíanot zettót mazé dawot dito, tara borai goittó, dam no dito. ويقولون, aró ki hoitó? أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Só bái, iín ókkol la ilaha illallar maana, añára aijja ziíne Allare mani bili hoidde híine fúra no buzé, onora só, ítara ki hoór, onora fúno. ويقولون, tara ki, أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. La ilaha illallah hoilé honó ar honíkkare mani no faribó. Só ki hoór? ويقولون, ki hoitó? أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Uggúa fool cáeror hotá dóri añára irukkún Allah beggúnore bad ditam añára? Tóile ki la ilaha illallah ki hoódde? Tuáñra honó Allah mani no faribá. Allah mani, í zibá añára kitab manira, íinoré dóri ki manidde? Allah manidde. Hí tarar kusúr ki accíl de? Í Mokkawalar kusúr ki accíl de? Tara ekmatro Allar kitab ibá no mane híyan. Tarar ki hoiyére? Í somosto iínoré bad di cúde Allar kitab mazé zeén hoór yían mano. Yíanor dawot dile, yíanor no maner híyan Allah bili, tarare ki hoódde? Mucrikin. Tara oinno zonor hotá maintó, Lat, Uzza, Manat, wagaira, iínor name din banagí híinoré maintó. Í Allare ek báfe, Allar torfóttu zibá kitab aiccé, ibá loi tara ebadot no goittó. Yíanor zoriya tara aró ki hoór, uggúa fool cáer, í Muhámmod uggúa fool cáer, ítar hotá dóri añára beggún Allah iín bad ditam. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. Balke híbaye hoóre ki hók loi aiccé re. Ibá tamam rosul ókkolor tosdik gorédde, tamam rosul ókkolor dawot yían accíl, اعبدوا الله، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ekmatro Allar ebadot goró, oinno tagut ókkolottú tuáñra dure táko. Híinoré bad di félo. إنكم لذائقو العذاب الأليم. Ítarare ki beci dukkór azabor moza buzaiyum. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. Ítarare honó bodola diya zaito no, illa tuáñra ziín amol goijjó, iínor bodola diya zaibó re. إلا عباد الله المخلصين. Mogor zibá Allar kitabore háles gorí liyadde, Allaye zeén hoó mani ki, ítara, أولئك لهم رزق معلوم. Ítaralla bili ki óibo? Muayyan rizik óibo. Malum rizik óibo. Iín ki? فواكه. Gulafati ókkol óibo. وهم مكرمون, tara izzotor sáte raká zaibo. في جنات النعيم, neyamotor bagiza ókkolor mazé, على سرر متقابلين. Tara sorir ókkolor fore amna samna óiyedde boibo, يطاف عليهم بكأس من معين. Hítarar fore cocmattún, cocma ókkol táibo, en anhár ókkol táibo, híinottún asé kasa ókkol loi, tara corab ókkol loi loi tuwaf gorá zaibo tarar fore. بيضاء لذة للشاربين, dóla óibo, hóya ókkolla beci loziz moza óibo. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. Hér mazé honó ocúda cis no óibo, ar akólo zail no óibo. وعندهم قاصرات الطرف عين. Hítarar hañsé asé nizor suhóre nise gorí rakére hílla maiyafuain ókkol óibo. كأنهن بيض مكنون. Guya ki luwe raká giyé andar moton. Uottún zillan andare baáttu forol, zillan baáttun dase suala di luwe raká za híllan, portom híllan dóla óibo. Bái, iín ókkol iínore ziyadde Allah subhanahu wa taala akhirati onora soón, akhirati ki hoiye? Tar bade ítara ki goittó, í Mokkawalaye ki goittó, onora soón. Iín niki Allah subhanahu wa taala tarfore aiyédde akhirattún ziyadde iínor faisala, أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. Mi firista ókkolore añí maiyafuain baniyíre, ítara maiyafuain baniyadde, ziyórfuain baniyadde, ítara ebadot gorá cúru goijjé. وهم شاهدون, tara sakki asíl niki, tara cáhed niki? ألا إنهم من إفكهم ليقولون. Ítara banawoti goríyadde hotá iín hoóitore Allar ziyórfuain bili. ولد الله, tara Allar fuain hoóito. وإنهم لكاذبون, ítara óilde misá. أصطفى البنات على البنين, ki Allaye dase zíyor fuain ókkolore morot fuainor bútottu dase basi loiyé? ما لكم كيف تحكمون, tuáñrattú ki óiye, tuáñra hodilán fáisala gorór? أفلا تذكرون, tuáñra nosiyot kiyólla kobul nogorór? أم لكم سلطان مبين, ki tuáñralla bili kúla dolil asé yíanor mutaallik? فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. Tuáñra kitab híinoré ano, zodi cé tuáñra sócca uddú óito gele. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. Aró Mokkawalaye ki goittó? Allah edde jinnat ókkolor dormiyanor maze nosob goijjé tará, nosob mutaayin goijjé. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. Yakinan jinnat ókkole zanit faijjé dé ki, taráre hámaha jahannamor maze házir gora zaibor híyan. سبحان الله عما يصفون. Allah óilde fak, ítara ziín boyan goré iínottún, Allattún zíyor fuain asé, Allattún bou asé, tarfore híllan hoiyé dé ziín hotá hoór, iínottún Allah óilde fak. إلا عباد الله المخلصين. Mogor Allah zibá háles banda asé, Allar kitaboré loiyadde zítara ebadot goijjé, iínoré Allah subhanahu wa taala jahannamor maze házir goittó no. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. Tuáñra óite loi tuáñra ziín ebadot goró, iíne horé ítararé honó fitnar maze mubtala gorí nofaribó. Í ziín ibadallah, Allar kitaboré háles gorí adde loór, iínoré í dilang ziín ítara ebadot gorér, iíne horé tuáñra fitnar maze mubtala gorí nofaribá, ítara fitnar maze dali nofaribá. إلا من هو صال الجحيم. Mogor zítara jahannamor maze golibó, iínoré tuáñra ki gorit faribá ré? Tuáñra fitnar maze mubtala gorit faribá ré. وما منا إلا له مقام معلوم. Añárar bútore eén honikka nái, illa híballa bili bála bála makam asé. وإنا لنحن الصافون. Allaye híinolla bili ki jonnot mutaayin gorí raikké. Aññí óilde ki aró ítara ki hoór? وإنا لنحن الصافون. Añára óilde sob bondi gorí. وإنا لنحن المسبحون. Añára tosbih goittám be. Í ibadallahil mukhlasin, iíne Allar kitab ibáre háles goríyadde loiyadde, Allar tosbih ókkol goittóre, Allaye zeén hoiyé hén mani zetóre, híllar manúic iínoré ítara honó fitnar maze mubtala gorí faittó no. وإن كانوا يقولون, aró iíne ziín jinnator ebadot gorér, ziín firista ókkole zíyor fuain banai loiyadde ebadot gorér, iíne horé hoóito Mokkawala iíne, لو أن عندنا ذكرا من الأولين. Zodi cé añárar hañsé awwalinor zikir tákedde óito gele, awwalinor zilan Tourat, Zobur diyé hílla añárar hañsé kitab aiyédde óito gele, لكنا عباد الله المخلصين. Añára yó Allar háles banda boni diyum boi, héen hoiyédde tará hoóiye. فكفروا به. Aijja tarár hañsé aiccé, aibáre ibáre kufuri gorí diyé. فسوف يعلمون. Ankarib ítara zanit faribó. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. Yakinan añár kalima horé sabakot ói giyói, age boriyadde giyói, añár banda rosul ókkolóllai. إنهم لهم المنصورون. Ítara óilde ki, ítarare modot gora zaibó re. وإن جندنا لهم الغالبون. Añár junud ókkol óilde galeb tákibo re hámica. Allah subhanahu wa taala keéngorí gozwaye Bodoror maze tarare galeb goijjé. فتول عنهم, Allar nobire hoódde, tui ítarattú firi zagói, حتى حين, ekkán zobana foijjonto, وأبصرهم فسوف يبصرون. وأبصرهم, iínoré sai ták, ankarib ítara dekíbo. أفبعذابنا يستعجلون, ehón añár azabore, añár azabore ítara kitab ibá no maniyadde, añár azabore zoldi magedde. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. Zettót maze honó sáhar maze lamibó azab, yáttot maze ziínor dor lage, iínor sabab beci bura óibo. وتول عنهم, iínottú tui firi zagói, حتى حين, ekkán zobana foijjonto, وأبصر فسوف يبصرون, tui sai ták, ítara yó ankarib dekíbo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Tor Rob óilde fak, híba, ítara ziín Allalla bili zíyor fuain asé, Allalla bili bou asé, Allalla bili ki asé, fuain asé, ziín hoór, iínottú Allah óilde fak. Allalla honikka corik nái. رب العزة عما يصفون, zibá izzotor Rob híba, ítara ziín wosfo goré, iínottú óilde ki híba, pak saf. وسلام على المرسلين. Tamam rosul ókkolor fore ki cánti. والحمد لله رب العالمين. Tamam tarif óilde ó Allallai, zibá tamam jahanor Rob. Ó báiyain ókkol, onorá só, í Mokkawala ókkole ze ebadot ókkol gorónor zoriya, ze jinnat ókkol, ya ókkol, híinor namor maze din baniyadde, tará hurkun din banai loiye, iínore manonor zoriya, Allar kitabore háles gorí no lonor karone, Allah subhanahu wa taala iínore azabor maze mubtala goijje, bolke híinore Mokkattú bair gorí, aidde hailla toubar maze aibó. Iínor só, iínor akida, añára aijja ziín Allare mani, ziddúr mani, híin ítaraye manto. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض. Í Makkawala ínottiya, ínotti zodi sual gora zadde, tui zodi ítarattú fusár lodde óito gele, asman ókkolore, zominore hone banaiye? وسخر الشمس والقمر, bela de sanore hone taskhir gori diye illan gori. Tui zodi se fusár lot, ليقولن الله. Zurur bizurur ítara ki hoibo? Ín Allaye, beggún Allaye goredde. Tara Allare mainto. Lekin Allar kitab ibare háles gori edde noloitore. Háles gori nomaintore, yíanolla buli Allah subhanahu wa ta'ala tarare illan gori azab diye de. فأنى يؤفكون, tóile Allar kitab iba Allah ódde óito gele, hí Allah híbare nomar tuáñra banawati gori hon mikká hoddúr arbar. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. Allaye óile rizikore zalla sa talla kúli dere, nizor bonda ókkolottún zalla sa talla rizikore tong gorere. إن الله بكل شيء عليم. Háma Allah óile ki hár cisore zaniya. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. Ai Rosul, tui ínottú zodi fusár lo, asmanottú fanire hone lamai diyé, í Makkawala zin mucirikin ókkol asé, zinore Makkattún gura bair goijje, ínore zodi tui fusár lo, asmanottún fanire nazil goredde íba honna? Í fani ínor zoriya zominore moronor baade zinda goijje íba honna? ليقولن الله. Zurur bizurur ítara ki hoibo? Allaye ín. قل الحمد لله. To tui hoi do, tamam tarif óilde Allar lai, بل أكثرهم لا يعقلون, balke ítara maincé, aksar maincé tara ki nogorer, akol nogorer de maincé ine. Tarfore de Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, أم خلقنا الملائكة إناثا, ki mi firista ókkolore ziyór fuain banaiyum, وهم شاهدون, ítara sakki niki? No hoór, ítara ki? Ítara misá hotá ókkol hoódde hín. Zin añára suratu yammede ki aiccí, Saffat ammede foriyadde aiccí. Tóile báiyain ókkol, zine Allare ki goittó? E Khalek, Malek, Allah Razek, asman banaiye, zomin banaiye, zodder, hár kissú mede mani loiye tara. Edde añára zin toblig jomaat wala iye 6 nombor banaibe de kalmar hakikot iyan. Tamam moklukottú ki yakinore bad di Allah issú de gori iyan, iyan tara kalma hakikot banai felde. Itarar ki asíl? Allare mainto tara. Lekin ki no lore híba ki? Í kitab iba no lore. Hás gori ibare ibadot no gore. Iyanor zoriya Allah subhanahu wa ta'ala í Makkawalare gura mucirikin inor fore aró zine mainye, Allar kitabore hales gori mainye, inore Makkattú bair goijje. Zillan ni onora so, hurun na hái mari de, añára nere di filar, zine Kuran mane de hínore. Ei illan gori zulum goredde. Ei inore Allah subhanahu wa ta'ala ahér mede adde inore ki goijje goi? Gura Makkattú niyelei, hínore ki goijje? Tara tara gozwat ókkolor mede inore doro gori kotol goijje. Allah subhanahu wa ta'ala, í Allaye diba, nizor Rosulor maiddome ze kitab di fariye. Ibare maniyadde, hales gori maniyadde, Allar banda boniyadde, Allar hañse zaibolla beggúnore toufik do. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.